Fyswn i'n dweud Eisteddfod Genedlaethol oherwydd yn yr ardal ni oedd o, yn Sir Cofrwys, so oedd lot o waith yn mynd ymlaen yn yr ardal i wneud siŵr bod Eisteddfod yn gallu mynd ymlaen a gwneud sioe te yn y grug hefyd efo cwr yn Eisteddfod oedd yna lot o gwrdd. Wrecsam, dwi'n dweud 11, achos dwi'n dod o Wrecsam. Siwr di'n Eisteddfod Caerdydd. Ie, so fwy gwahanol, oedd yma'n dinas. Oedd am ddim fyd, oedd pawb jyst yn cerdded mewn, a pob un oedd ddim yn gwybod beth oedd mlaen, so oedd jyst wedi bod yn gylch, fwy gwahanol. Oedd Gwyn efo chwarae ar y bibl yr Eisteddfod unwaith. Dwi'n meddwl yn claim to fame mwyaf eisteddfodol fi ydy'r ffaith bod yn 2013 o'n i reit yn ffrynt cyngerdd ola Edward Haich. Ac o'n i mond yn 13 ar yr adag, ond o'n i'n gwybod bod o'n cultural moment yn hanes Cymru ac o'n i mor falch o gael bod yna. So hwnna di'n claim to fame fi. Os da chi'n mynd nôl a watcha the footage, o'n i reit yn ffrynt yn ffilmau i ysbryd yn os. Paned am ddim o merch dwawr o Welsh Cake, ie. Paneidio am ddim, gwastad yn dda. Wel, yn host, dwi wedi bod i Eisteddfod ers 5 mlynedd, so mae'n lot o'n atgofion eisteddfodol fi o pan o'n i reit ifanc. Ac o'n i wrth modd rhedeg rownd efo bag a gweld cyn gymaint o freebies a sweets a pethau am ddim a llyfrau o'n i'n gallu gael am ddim o pobl. A spectols hael. O spectols hael o'n i wrth modd casglu efo bob math o brand ar ochr efo o'n i wrth modd. So dyna di'n hoff traddodiad eisteddfodol fi. Ella wneith o newid rwan bod fi bach yn fwy, dwi'n bod, nes ymlaen yn fy nhaith eisteddfodol. Carafanio efo teulu a chwia a chydryd. Bwyd, ie. Ond dim y pris. Ie, mae prisau bach yn ddadleuol, mae'n bwyd yn gallu bod yn pris. Wel, dal y byw, ond os ydych chi'n mynd yn hen, ond gweithio bod yn iechyd yn cefnod. Ie, cyfilo. Credu bod efo fwy o choice, neu dewis. Pobl hynach yn cael ymlaen y traddodiad fel ymlaen a wedyn pobl ifanc. So nhw'n gymaint o ddiddordeb yn y fe. So nhw'n cael ei magu ar un ffordd. So nhw'n barn rhan. Pobl ifanc efo comedians. Pobl ifanc sy'n fel efo barn. Dyma ffordd gas. Ie, yndw. Yn amlwg mae Cristnogaeth fel efo lot o draddodiad yn Cymru. Ond bod pobl yn kind of meddwl, mwy am y peth. Dwi'n meddwl bod Cristnogaeth efo fel lle, gwahanol fel yn Cymru. Just fel, bod Cristnogaeth yn fwy na just fel crefydd, really. Mae'n fwy am, be wyt ti'n credu fel ynddo. Dwi'n meddwl, i fi, mae rhaid i fi feddwl beth i traddodiad, a traddodiad ydy rhywbeth sy'n cael ei etifeddu unai gyn deulu, neu gyn gymuned, neu rhywbeth sy'n cael ei basio lawr yn ddiwylliannol. Ac yn y marn ni, dim jyst Cristnogaeth, ond dwi'n meddwl bod crefydd ei hun jyst yn traddodiad sy'n cael ei basio lawr. Dwi'n enghraifft rydw yn hyn yn heulu, oedd yn 2 o'n hen deidio fi yn weinidogion. Ac o fewn 2 genhedlaeth, mae crefydd wedi diflannu o bywyd teuluol fi a genedlaethu a yn ail genedlaethu. Achos dwi'n meddwl bod wrth i'r byd newid ac wrth i'r wlad newid, wrth i'r Gymru newid, mae y pethau pobl yn gael o grefydd 100 mlynedd yn ôl. Maen nhw'n gallu cael o lefydd eraill, maen nhw'n gallu cael system values o lefydd eraill, mae gwybodaeth mor hawdd i gael ar-lein,
A dwi'n meddwl mwy na ddim byd, mae'n dibynnu rili lle ydych chi'n cael eich geni. Os ni wedi geni yn India, os ni'n debygol o fod yn Hindu, os ni wedi geni ar ryw ynys yn y Pacific, allan os ni'n rhyw grefydd arall. So, dwi'n meddwl, o ran traddodiad, dwi'n meddwl na jyst traddodiad llwyr ydi o rili. Sbiwch ar Africa, fanna mae'r gwyau Gristnogion yn y byd yn byw. Dyn am yn traddodiad African. Oedd o gath o'i fynd yna gen Europeans, oedd i gael ganodd o flynyddoedd yn ôl. So, dwi'n meddwl bod yn mor transient, mae'n newid bob tro. I Gymru, i Gristnogaeth yn Cymru, dydw i'n expert o gwbl ar y mater. Dwi'n meddwl allan bod hynna'n broblem fawr i Gristnogaeth yn Cymru, wrth gwrs, ond i fi, dwi'n part of the problem am hynny. So, ie, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl i fi, just traddodiad ydy, ac mae pethau'n mynd i newid. Yndi, ond fatha rheol, na, dim wir. Dwi'n meddwl mae angen mwy o bobl i siarad am pethau Gristnogaeth. Mae o fwy na rhywbeth traddodiadol. Dwi'n meddwl mae pobl yn byw bywyd Gristnogol os maen nhw'n penderfynu i gwneud. Ond dwi yn meddwl fysa o well i mwy o bobl penderfynu i derbyn o a weld sut mae'n gallu benefit.